cho opa chega toka hajawe no le nga ni ako mingu alopa to te ya te ka ni ma ha che hajawe no le nga te ni ga ko nga ni ya do lo le chu cha ta khe ha ve cho no ye nga tình ghê trên lệ ô lệ kha ga khai yo ma pe ya ve ô lo do ta do ni nhà ni ya la she cha da ta le ha ve sha ve cho to ni ya tình ghê Pila ni maluta nga thano do mola ha ve chi okho nga ni ga tinge che kai yo no le ya ma bi ma lo ya ha ha ve shu ho ma yo me min gu chi o khu lo ma su te chue ha ve ka ti ma lu ma pe ya ve o lo non ta do she chang da ta le ha ve sha ve cho to ni ya te ye pha kai oh ya ni ma ya ita oh ya pi la ni ma lu ta nga ta no do mo la ve chi okho nga ni ya te ye che kai yo nga ni ma ya ita o ga pila ni ma ta ya ta no do mo la ha ve chi okho